Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini kita mau bikin video tentang slime bears. Jadi aku punya slime jelly. Ini slime-nya warna pink. Kalian bebas mau pakai slime apa aja. Nah, slime ini mau aku jadiin slime yang cair, terus aku masukin ke freezer dan nanti nggak tahu gimana hasilnya. Pokoknya kalau kalian mau tahu hasilnya gimana, kalian harus tonton video ini sampai selesai, oke? Kalau kalian mau tahu, let's go. Alat dan bahan yang kita butuhkan adalah pengaduk atau sendok. Kalian boleh pakai sendok atau spatula atau yang lain-lain. Terus ada slime, sama ada air. Airnya pakainya kurang lebih 1,5 sendok kalau pengen nggak begitu cair, tapi kalau pengen cair kalian bisa pakai 2 atau 3 sendok. Langsung kita mulai aja ya. Yang pertama kita masukin air ini ke dalam slime. Aku pakainya sesendok dulu. Aku aduk. Bentar ya. Oke, ini slime-nya lagi aku aduk sampai mencair, sampai jadi slime yang raga-raga cair gitu, cairnya sempurna. Pokoknya sampai airnya nyerap semua. Tuh ini agak berbusa. Kalau slime-nya pakai sabun pasti pas lagi diaduk jadi berbusa. Itu pasti banget. Kan pakai sabun. Ini udah raga cair, tapi ini belum rata, airnya belum nyerap semua. Dikit lagi. Nah, ini slime-nya udah cair tuh. Cair. Aku nggak mau slime terlalu cair, takutnya nanti pas di freezer jadinya beku. Tapi kalau slime-nya nggak begitu cair, jadinya nggak beku, jadinya fluffy. Nggak salah. Sekarang mau aku masukin ke dalam freezer dulu, dan waktunya kita masukin slime ini ke dalam freezer. Ayo kita masukin ke dalam freezer, tapi kalian gak usah ikut lihat, oke? Aku diemin slime-nya di freezer itu kurang lebih waktunya 10-15 menit. Kalau kalian gak mau terlalu dingin atau beku gitu, kalian bisa taruh di freezernya selama 5-10 menit atau apa ya? Atau sekitar 7 menit. Oke, sekarang aku tunggu waktunya sampai pukul 15.30 karena sekarang itu waktunya 15:15 menit. Jadi aku nunggunya itu 10 menitan, kalau enggak 15 menitan. Jadi aku harus nunggu, tapi kalian gak usah ikutan nunggu karena mau aku cepetin waktunya. Jadi kalian tinggal nonton pas slime-nya udah jadi. Oke? Sekarang waktunya aku ambil slime-nya di freezer. Aku penasaran dengan hasilnya. Ini dia slime. Sudah jadi. Ini berair gitu tempatnya karena dingin. Ini dia hasil slime-nya. Jadi kayak fluffy gitu. Dingin banget. Ini dingin banget loh. Kayak es batu. Jadi padat. Tadinya yang agak cairan. Padat. Jadi bener-bener padat banget.
Slime-nya itu padat banget. Nggak ada yang lebih padat daripada ini. Jadi kayak fluffy gitu tuh. Gampang putus. Tara. Dong. Ini aku liatin ya di bawah. Aku tumpahin. Ini slime-nya. Jadi super padat. Itu dingin banget tau slime-nya. Serasa kayak megang es batu gitu. Jadi kalian gak usah takut kalau slime kalian cair. Bisa kalian taruh di freezer Jadi selama 10 atau enggak 11 menit. 15 menit. Jadi slime-nya kayak begini. Jadi padat, jadi gak cair lagi. Pelan dulu dong. Dingin banget guys, sumpah. Ini dia slime-nya. Ini rada-rada lengket gitu. Jadi kalau punya slime cair jangan dibuang, ditaruh di freezer aja. Jadi lagi padatan. Aku mesin karena dia tong sehingga aku perhatiin ya suaranya. Bunyinya nyaring banget. Tapi kalau barengan seperti apa? Bunyinya nyaring banget guys. Kedengeran kan? Pastilah kedengeran kan suaranya gede banget. Tapi kalau lengket di tangan kalian, bisa kalian pakein baby oil di tangan kalian, tapi jangan di slime-nya ya, takutnya dia jadi cair. Ya aku aja pernah bikin slime, Oke. slime jadi cair. Pasti kasih baby oil banyak banget. Jadi Kangenlah ke slime. ini dia hasil slime-nya. Bagus, tapi Agak mana ya? padatan. Kalau dilebarin kayak gini dia tuh gampang robek. Ya enggak. Nah itu di sisi pas kita gini ini tuh ada kayak kelihatan ada esnya gitu, tapi di kamera nggak kelihatan. Kurang jelas soalnya. Suaranya gede. Suaranya gede. Gak jelas nih. Tahunya gitu banget. Ini suara asli nih. Asli ya. Asli kan tuh. Ini bener Masa asli ya. pas kita pencet gak ada suaranya, pas ditunggu sebentar langsung ada suaranya, kan itu palsu. Ini dia slime-nya. Hasilnya so jiggly. Sekian video dari kami. Jangan lupa klik like and subscribe channel aku dan Sofia Channel. Oh ya, kalian jangan lupa share channel YouTube kami ke teman-teman kalian. Bagi yang belum tahu video kami, bagi yang udah tahu video kami, jangan lupa kasih tahu ke teman-teman kalian yang belum tahu channel kami. Oke. Dan jangan lupa habis main slime cuci tangan ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.